Uchawi ya pempero mu Yohane chapter 17. Yesu anati atate inulemekeza ninendi nunoka diulemerero umenendina linao ndinulisana kale tiko la pansi ulemerero umene mwandi patsa inenda patsa iwo kutia kale amoti mwanga ife tiri moji. Yesu apambana wotaza mzimu mpulumutsi watu kosweni weni anapempa ulemerero kuti moyo wachilungamo usefukile tsopano wali mwaife mpulumutsi wa moyo wosatha. Patsiku la Pentekositi anasandulika ambuye Yesu waukitsidwa anazozedwa ndi Mzimu woyera anadzaza atumwi ndi moto mwa moyo wachikondi ndipo chisomo chinayamba kusefukia mwatu onse. Yesu wapambana wotaza mzimu mpulumutsi watu kosweni weni anapempa ulemerero kuti moyo wachilungamo usefukile tsopano wali mwaife mpulumutsi wa moyo wosatha. Iye watsikayo ndiye yemwe yonso anakwera popitirira tumiyamba yonse kutakatsa zezinthu zonse ali pamwamba pa zonse wodzaza zonse mwa iye mwini amagawira mphatso kwa okhulupirira mwa Mzimu wake woyera. Yesu wapambana wotaza mzimu mpulumutsi watu kosweni weni anapempa ulemerero kuti moyo wachilungamo usefukile tsopano wali mwaife mpulumutsi wa moyo wosatha.